Yesu dvciq gùn we nvng Yesu gà lò we dang. Mati lèga 1 tut 16 ciq vdòng taq shóngshø̀ng we pèmè nvmchvng maq dèni rø du we mòngkà taq Yesu dvciq gùn we nvng Yesu gà lò we dang svng yv́ng lún dvdvm lú nì we gø íe. Yesu Kristuò angpè í we Yosep nø cipshì nøt vl we, nøt tøp nøt vl we nvng angò lvpat taq gvray shóngshì we tvrà ku cúnshì dvzaqshì we vsvng tiq gǿ gø íe. Lòngcà pè Yesu Kristuò angpè í we Yosep nø ang yøp we rvtø̀ rì taq høqshaq gvray ang kà svng tā we vsvng tiq gǿ gø íe. Ang taqkèní Mari nvng lòngcà pè Yesu svng mvkok nø dvkúm dvté yà ngà we íe. Angní mè svng shøm we shvrà taq shø̄ lò nø gv̀l yà ngà. Yosepí wà ráà we dvsházā mvkok dvdí we bv̀nlì rì nø nøngmaq shvngbe dvpvt gø cv̄nshì shvla we laqyà nøt mvcø̀n shvla rì í we svng shvdǿm we íe. Wedang rì shvngbe nø gvray angò chutchv́ng we mvshøl taq màná dø̀mrø mvshøl shøp tiq lòng gø í ráì. Nøngmaq rvcv́ng cèrì taq Yesu Kristuò mòngzø̀l shøm we tvrà nvng chutchv́ng we tvrà taq vbá we tvrà tiq lòng gø íe. Cv́m vtvng gø svng tubúm dvbvngshì we nø Yesu Kristu ang kaq svng tubúm dvbvngshì we ni íe wa nø mòngkà kèní dètu rashà we gø íe. Gvray ang bv̀nlì mvtú vrv̀m taqkèní dvzøm dvbvngshì we mvtú vrv̀m nø vpǿ vtvng we bv̀nlì rì ni í longe. Wervtnø nøngmaqí wá vdu we bv̀nlì tvrà vrv̀m taq bv̀nlì rì svng wá dvzaqshàì we taqkèní gvray ang bv̀nlì taq gø vpnung dvzaq dvkvngshìlv́m wàí wvng nø dèníò mòngkà taqkèní dvtit tvlē we yayv́ng na ròe. Shvngbe kaq svng oqà.